Malawi Brief. Odi akulu akulu bwalo lino la Make Malawi Great Again. Ulendo uno andipempha anthu ambiri kuti ndiyesese kuti ndinene mu Chichewa. Akuluakulu, ndabweranso, koma ndipereke kaye moni kwa nonse amene muli m'Malawi muno. Good morning. Ine ndabwera lero ndi langizo kapena ndi message yakuti Malawi ndi dziko la tonse amene tikukhala m'Malawi. Ndiye ngati ndi dziko la tonse, tiyenera kukonda dziko lathu. Pachizungu amati patriotism. Ndino tikakonda dziko lathu, tikhalenso wokondana. Koma ndikuona ngati kukondana palibe. Ndiye ndikufunsa, kodi chifukwa chani tili ndi matchalichi ndi mizikiti ndi ma synagogues a mipingo yosiyanasiyana ndi Chisilamu chosiyanasiyana muziko muno? Chifukwa ntchito ya mpingo ndi even Chisilamu ndi kukonda, choyamba kukonda Mulungu wako ndi mtima wako wonse ndi nzeru zako zonse ndiwe mmene ulili wonse. Chachiwiri, konda anzako monga umazikondera iwe mwini. Ndi ife Malawi tonse, ngakhale tikusiyana zipani, ndife amodzi. Ndino ndikufunsafunsa, chifukwa chani tili ndi mipingo ndi even ma mosque m'Malawi muno, Asilamu, pamene ife anthu fe sitikukondana? Ndiye kuti zimene tikunena m'matchalichimo, zimene tikunena m'ma mosquemo, tikunamiza Mulungu, tikunamiza ndani? Chifukwa ngati ineyo ndikupita ku church, abusa akupita ku church, koma m'malo mwakuti tikondane kuti timpembeze bwino Mulungu, tikuyamba kuzondana. Ukalowa mchalichi, ukalowa mosque, uli ndi chizondi ndi mzako, ndikuti pamene paja mukumpemphera Mulungu kapena mwapitira pa zifukwa zanu zimene si za Mulungu, koma mufuna mukaonekere? Chifukwa ndanena izi, pali anthu ena ayamba kuopseza ine kuti apita kwa sing'anga ndipha, apita kwa aphaso mwana. Zimene akufuna nzakuti akuti ineyo ndisamanene chilichonse chokhuzana ndi ndale muno m'Malawi. Pamene funso ndilakuti zaka zonsezo ndakhala ndikunena, even ma party onse asanabadwe, ine ndakhala ndikunena m'Malawi muno. Ndikuti ndinali ndani nthawi imene ndimanena? And chifukwa chani masiku amenewo ndinkanena, and chifukwa chani panopo ndisanene? Anthu ena akuti chifukwa chakuti ndikunena kwambiri za DPP ndi chikondi chimene ineyo ndili nacho kwa Arthur Peter Mutharika. Ndiye ndifunse, kodi ndikulakwa kukhala ndi chikondi ndi mzako? Ndikulakwa kukhala kuti iweyo pali zinthu zimene umazikonda, bola sukuzonda munthu wina? Mundiuze ndinu Amalawi. China chimene ndati ndinene ndi ichi: Malawi muno chimene chikupanga tsopano, kaya ndikumutola Peter, kaya kusamfuna Peter, mukuyamba kupanga zinthu zakuti anthu ataye chikhulupiriro. My advice kwa anthu amene muli zipani zosiyanasiyana: Achakwera mauzidwa zinthu koma sankamvera. Achakwera mauzidwa tumuluza, koma ananena kuti wina adya mtoliro. Achakwera akhala kuzuzulidwa ndi Amalawi, chonde sinthani izi ndi izi, sankamva chifukwa anali ndi anthu amene amawuza kuti musadandaule, awa ndi anthu ongolongolola, angofuna muwapase ndalama chifukwa chakuti iwo akuzunzidwa or akuvutika, koma musamamvere bwana, muwina. Funso ndirakuti, kodi Achakwera anawina? Saulos Chilima, Dr. Saulos Chilima, Boni Kalindo akhala kumuuza. Chonde bwana, chokani mmene momo, anthu akuphani. Chonde bwana, chokani mmene momo, anthu aku kapena maganizo amalemu amaganiza kuti kapena Boni Kalindo angolongolwa chifukwa chakuti anachokamo mchipanimo ngati director of youth. Koma zinachitika kuti zimene ankanena a Boni Kalindo zachitika, kuti aChilima kulibe pakali pano. May his soul rest in peace. Chifukwa cha imfa imeneyi inavutika kwambiri ine. Chifukwa cha imfa imeneyi, matelefoni anga paka pano sindikubwezeredwa matelefoniwo. Ndakhala ndikuchitanso appeal kwa aja apita aja, ena kuimbidwa mlandu sankamvera ayi. Panopo ndikunenanso kwa Mkito ndachisale, chonde onesesani kuti telefoni yanga ibwerere. Koma chonde, mawu awo ndikukupemphani ngati nzanu, ngati Malawi, ngati mzanu amene ndaona mavuto kwambiri. Maboma amene apitawa, maboma amene apita aja amafuna ndiphe, amafuna aphe mwana. Komanso pandikudabwa, omwe aja amafuna kundipha, amene amafuna kupha mwana, afunanso apangenso zimenezo panopo, koma ali ku opposition. Ndiye funso ndakuti mundithandiza bwanji aboma la DPP kuti anthu amene akundiopsezawo apezeke? Chifukwa ku khoti amapasa mabelo, kwatenga lero, mawa kwapasa mabelo, koma anthuwo ndakupha. Ndeno dziko la Malawi likhala bwanji kuti anthu akuphawo lero mukwatulusa? Ina afuna kundipha, afuna aphe mwana, akatipha iyo mawa mpeza atuluka mundende. Ndikuti ndi dziko lokomera tonse? Is this a country of rule of the rule of law, kapena ndi dziko lopanda chi chikhalidwe kapena malamulo, or a banana republic? Mundiloleso kuti mwina ndi mwina ndiyesa kuyesayesa ndithu kuti ndineneko kachizungu, chifukwa zonse sindingakwanise mchichewa zokhazokha. Apaso tikuonanso kuti boma la DPP, ineyo ndine a diehard wa DPP, tikukhalanso ngati tikunenanso nenananso. Chonde Malawi, chonde ma members a DPP, let us all protect Arthur Peter Mutharika kuti alamule bwino dziko lino, chifukwa cholinga cha Make Malawi Great Again ndi chakuti, one, to protect the president; two, to protect freedoms and democracy; three, to fight against corruption. Ndeno mawu amene wawo ndanena chifukwa chakuti chikondi ndichofunika kwambiri. Asing'anga, anthu akupita kwa asing'anga, akuti aliyense amene akunena zabwino za Mutharika amuphe, aliyense andi ana akenso aphedwe, chifukwa chakuti munthu uyu akunena zabwino za Mutharika, kuti chonde aMutharika angolowa kumene mboma, ndi palibe chifukwa chakuti panopo mukapangire zinthu ngati izi ndi izi. Ndi kulakwa kumeneko kumene ndalakwa ineyo. China nchakuti tisamatenge ziko ngati personal estate ayi, kuti kapena ndikufamu kwathu kuli nkhuku zikuyikira mazira, ndi tikhoza kutenga kumadya everyday. No, tonsefe sitingakhale ndi mipando, tonsefe sitingakhale ndi kothekera kuti aliyense agwire ntchito ayi. Koma enafe titenga ma businesses, titenga malona ma businesses, mutipasireko ndi ma businesses kupereka maoda, koma akhale transparent, kuti aliyense azimva, aziona kuti awatenga oda iyi aukaperekera chakuti chakuti chakuti, and aperekadi zinthuzo, osati chifukwa chakuti iwo atenga chifukwa chakuti ndi amembala achipani icho ayi. Ngati sindino oyenera kutenga loni, ayenera kundikanira kuti ino simungathe kutenga loni chifukwa simutha kubweza. Ndi ndiloleranso kuti mundiganizirenso njira ina yakuti nanenso ndizipeza kangachepe kuti ndizidya. Ndi sikuti tonse tingakhale mboma ayi, pali anthu ake amene amatengedwa kuti akhale mboma. Ine izandichitikira kwambiri nthawi imene timayamba multi-party democracy m'Malawi muno. AChihana anabwera kwa ine, aBakili anabwera, momwe afunse Abakili delegation yawo inali Abakili, Harry Thompson, Achakakala Chaziya ndamene anabwera kuzandiona ku Johannesburg. Atabwera kuzandiona ku Johannesburg, anatumanso kalata ndi malemu Patrick Mbewe kuzanena ma programs awo onse ndikutithokoza kuti our discussions were fruitful and that they are going to start UDF as a political pressure group, kuti eventually to be a political party, kuti nafeso tizika ma program awo pa Channel Africa. Ndiye tinapanga. Kuchoka apo kunabwera Achakufa Chihana. Atabwera Chakufa Chihana nandi delegation na anthu atatu. Wina nalo number 4 anali Dasu, koma Dasu sanalipo meeting imeneyoyo, anamtumiza ntchito zina zake. Nali ine, Achakufa Chihana, Dr. Mapopa Chipeta and Mainga Mkandavire. Titatha meeting imeneyoyo, we helped him in a small way kutenga ma program kuayika pa Channel Africa kuti he should go back to Malawi and face arrest ife tinena china chilichonse kumene akasunga. Meeting imeneja, it was followed by late Aaron Longwe amene anamtumiza, was the moderator of Livingstonia Synod. He came to see me and we arranged transport, magalimoto kuwapasira AFORD kuti agwirisire ntchito ndi ndalama zimene zakuti iwowo apangire kwa malemu Chihanako ndi zina ndi zina kuti ziwathandize. Sikuti tinali tokha amene tinapereka zizi, ayi. Jana Savimbi also contributed something to the cause of AFORD. So too with the Kennedy Foundation in America also contributed something to that effect. Norway tinapita ine ndi Shaire Kondowe, tinapita ku Norway kukatenga ndalama, koma sanatipasire ife direct. Ananena kuti it will be put in a bank, that at least Malawi should have a referendum whether people want one party state or they want multi-party democracy. Zitayikidwa ku banki ndalama zija, malemu Dr. Dennis Nkhwazi and the others, Chipimpha Mo and the others, went there and they facilitated all these transactions, and Malawi indeed, we had the referendum pa 14 June 1993. Ndino titatha zimene zizi and naitanidwanso ku Pretoria nthawi imeneyo kaonana ndi malemu Pik Botha, kaonana ndi ena ena ku Foreign Office and Dr. Sean Clearly amene anali wa strategic concept in charge of nuclear in South Africa, east of Pretoria. We had a meeting there kuti Dr. Banda has accepted that there shall be a national referendum in the country and that the announcement ikhala ma 2 p.m. at that particular material time. And anandiuza kuti sikupita Johannesburg, sikupita ku tonse timvere limodzi because it will be live pa MBC. Nakhala mpaka ma 2 o'clock. Dr. Banda New State House anayamba kufona kuti now I'm ready, I will make announcement kuti referendum ipangike. Ndiye tinali kuja paka 6 o'clock. Zitatha zonse announcement ya referendum, they assured me kuti they will not let me go as soon as possible. They will not let me go soon, they will still wait because iwo amanena kuti there's still a danger to my life. Then I didn't come soon after 14th of June 1993. I did not come. Instead, I came in July, but 31st, 1993, pamene ananchita release kuti ndikhoza kubwera kuno ku Malawi. Chifukwa chani ndikunena izi? Chifukwa history iyi ndakhala Malawi muno, anthu ena they are misguided, akumanena kuti ine ndimapanga izi chifukwa chakuti ndikufuna akandipasire ndalama, akandipasira ndalama, or ndikufuna position. Izi ndikunena chifukwa chakuti aziwe history yanga mmene navutikira kuti Malawi muno mukhale multi-party democracy. Then ndi South Africa Congo, I got a telephone from the office ya US Embassy in Pretoria and the Taiwan. By then it was Chinese embassy, but it was Taiwan. kuti ndikaonane nawo. Nditakaona ku Pretoria, nthawi imene tinali ndi Mr. Francois Beld, who was our activity director and communication director, paid for by a certain organization that I may not announce here or pronounce myself or disclose here, that were facilitating our day-to-day activities, allowances and the like. Francois Beld, another Francois Beld Communication Company, and Dr. Kruger. Well, these were the people responsible for that particular company. It was based in Sandton. Ndeno napita ku Pretoria pamene anandiuza kuti, oh, it was Sukuru Holdings that were paying for everything. It was an Israeli company imene imachita operate ku Parktown North as we go to Sandton. Ndeno kumene kuja anandiuza kuti UFMD is going next week under the chairmanship of George Kanyanya to Washington to present a similar case. What is it that we can also discuss as they are going to Washington? They will discuss several things that I may not disclose here. And indeed, UFMD had left for USA to attend to that meeting in Washington. In a later on, I was secretly fished out and I went to Washington and Canada, but they said they are not going to disclose. This is going to be a secret trip. So I went there and I cannot disclose here. Now, after all these things were done, prior to kuti ifeyo tufuna current referendum, malemu Kennedy Msonda, mumvese kwambiri, malemu Kennedy Msonda, malemu Kennedy Msonda, not Kenneth Msonda, but Kennedy Msonda, the brother, who happened to be my also brother. Tinatuma kuti akaonane ndi Dr. Posa Mgelele ku Uganda and Tanzania and Kenya. Nakaona ndi achina Kanyama Chume, Dr. Posa Mgelele, Dr. Kamiambeni Zidana in Tanzania and some few people in Zambia. Kuti atabwerako atatiuza kuti anthu ambiri wakana kuti they will not be in that conference, akuti akuopa kuti they can be killed. Kanyama did not come, Dr. Miambeni did not come, and other people in Zambia did not come. But gulu la George Kanyanya linapita ku USA, and we later on had they were invited to come back to Malawi after the referendum. Ndino chimene ndikunena chinhu chakuti pali anthu ena ine ndikamanena kuti amene akulongolola chifukwa chakuti akufuna ampase ndalama or udindo. Ine ndakhala motero ever since na tikumapanga za multi-party democracy Malawi muno. Ine pang'ono munthu amene ndingamulemekeze, amene sinzamuyiwala mu moyo wanga, ndi Dr. ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Mu chaka cha 2020 ana, ndi yekhayo Malawi muno anachita recognize my effort ndikundichita appoint as a Minister of Land, Housing and Urban Development. Atandipasa udindo uja sitinakhalise chifukwa chakuti there was a rerun Malawi muno, and when we lost the government, I also ceased to be a Minister of Land, Housing and Urban Development. Napitirira kugwira ntchito ngati Member of Parliament on a PP ticket. Then our differences had seen me to operate as independent, but inclining or aligning myself with the DPP. Ndino ndinakayima pa DPP ticket, which I did not make it because of some other circumstances. So anthu ndikunena chifukwa chakuti akuganiza kuti ineyo ndikamapanga izi ndekuti I'm looking for a job. But they don't know this part of history, kuti who am I mumalawi muno. Ndiye ndikamanena zinthu zakuti chonde tikondane, ndikuziwa foundation yake. Ndikamanena zinthu zakuti chonde tikhalire limodzi, ndikuziwa foundation yake. Ndikanena kuti mchipani musakhale bickering, musakhale kuti kunenana, ndikuziwa chifukwa chache. Ine nthawi imene titachoka mboma, anthu ambiri anayamba kumunena Arthur Peter Mutharika. Even mchipani momwemo there was a big division, but I stuck with him because I knew kuti one day he will come back and be a president. Anthu ena anamuona kuti ndiokalamba, sabwera. Ine natukwanidwa umu ndi umu, and because of accepting as a minister in Mutharika's government at that particular time, ndinapezeka kuti anthu kumpoto andiwukira kuti, "Iwe, ife timakudalira kuno kuti iweyo ndiwe leader wathu wakuno, koma zimene wapanga kulolera uminister, ifeyo takusiya and we don't want you." The anger started developing at that particular time with professionals from the north, who is who in the north. All of them came against me. Even my constituents, some of the people said, "If you had stuck with the Tonse Alliance today, you would be a minister. And why that rush?" I told them, I said, "I see far beyond that than what you think today." And indeed, to what I saw, indeed, to my vision, indeed, to my dream, Peter is back today, backed by each and every Malawian from Chitipa to Nsanje, Mulanje to Karonga, Nkhotakota, or Likoma to Mchinji. Most, most, most Malawians, and mostly those who may have hated him in the past, osacha anakamupotera Peter. Aligning ndi dream ija nali nayo ija, vision ija nali nayo ija. Ndino ndanena zapatali patali chifukwa anthu akamandiona ine ambiri amayesa kuti kapena ndikupemphesa kachani. Aa, and I accepted when I was not given any position mu DPP yatsopano, and ndinachivomereza kuti let it be like that, because ukapanda kuvomereza ndi umakhala ndi phuma, umakhala ndi ma pressure, umakhala kuti, "Why me? Why me?" Uh-uh. A critical analysis amaona kuti why this is done like this, ndeno amachita accept. Peter had a pressure. So many people came in, and many people, even amene tinalephera ife tinali ambiri, komanso ambiriso opambana nawonso, they were flocking towards DPP. So he had at least he had time kuti, how do I put this? So slowly, as a process, he started appointing people to different positions. I'm taking this long because I want to explain exactly what is happening. So, not benefits of this political situation now or a party that is in power now. Kuti can come just now, now, no, can simply say, "Iwe pita apa, iwe ndalama is," no, because hasn't had a budget. Kuti a current budget ya DPP aligning with the budget January ya MCP. Chifukwa parliament paka pano, they are still debating some changes, they are still debating a vision that he had outlined ku parliament kuti iyi ndi zimene tikufuna tipange. Ndekapambana budget ija is when now other offices will be appointed kuti inu mupita uku, inu mupita uku, mupita. Ngakhale kuti ife tisasiyidwe, tisazadandaule kuti chifukwa chani tasiyidwa, chifukwa ulendo ndi wautali. 5 years ndi ulendo wautali kuzafika mchaka cha 2030. Ndeno Amalawi, chimene ndikunena chakuti muzikhululukirana, osamapasana ma bad names. Tonse ndife amodzi mu DPP. Tikondane. We should rally behind Peter Mutharika kuti ayendese bwino ziko. Tikhale okondana. We encourage him if we love one another, kuti a DPP ndiogwirizana, osati yakunena izi, yakunena izi, ayi. Ndi pempho langa limene ndikupempha kuchoka Make Malawi Great Again, chifukwa tufuna akhale Malawi okomera aliyense. One, Malawi amene aliyesa kulembedwa ntchito chifukwa chakuti munthuyo ndiololedwa kuti akhoza kuyamba ntchito imeneyo. Two, makoponi akupasidwa munjira yoyenera kuti anthu akagule fetereza, ndiponso two, pakhalenso universal fertilizer subsidy, akuti anthu amene asiyana pa makuponi nawonso akhale ndi price yawo yakuti akagulire fetereza munjira yoyenera mochipa nawonso for their survival. Three, distribution ya mafuta ikhale moyenera. Mabungwe ambiri, anthu ena anabwera muno kuzanena kuti we can start it now, ena anabwezedwa, ena anachitika tricked, ena atengedwa chifukwa chakuti pali anthu ena alandira ma commission kumabungwewo kuti nawonso alemere kuti azichira mafuta muno. Ife cholinga chakuti aprofesa alamulire bwino, aprofesa palibe munthu wawavutisa. That's what tinanena kuti we will do the counter demonstration, kuti kodi inu mukufuna chani? Pa Chakwera simunayende ndawara, apapa mukuyenda ndawara. Kodi chizondi chimakhala choncho? Mwaonesa chizondi chanu chosakonda munthu ndi cholinga choti tikhale ndi matchalichi m'Malawi muno ndi chani? Ngati anthu akupita ku chechi akukanena za chikondi cha Yehova, Yehova sanamuone pamaso, koma kumuzonda munthu akumuona pamaso, ndi amukonda bwanji Yehova munthu akuti sakumuona pamaso? Ngakhale Mulungu ananena zimenezonso. Momaliza, ndikufuna ndinene izi: tikamanena kuti boma langoyamba kumene, palibe munthu amene angasuse pano kuti ndizoona kuti a Mutharika boma lawo langoyamba kumene. Mavuto ambiri osamkuwaonawa ndi mavuto amene achokera ku chipani chimene anthu sanachivotere. Ndenonso ndi anthu amene analuza amene akuyamba kupanga zinthu zachimpwirikiti, zachipolowe muno mMalawi, na anthu amene analuza amene ayamba kumamtukwana Peter, chifukwa kwa iwowo akuganiza kuti mavuto amene anali iwo aja achite transfer kuti akhale mavuto ngati a Peter. Ayi, anthu akuziwa, anthu tikuona. Peter tikufuna kuti apange bwinobwino, anthu ovutika alandire thandizo la chakudya, alandire thandizo la mankhwala mzipatala, alandire thandizo lokagula mafuta pa filling station mosavutikira, chifukwa mafuta amathandiza m'mizi mntchito zambiri. Ena ndi tuma diesel generators, ena tumagalimoto tating'onoting'ono, njinga za moto zimayendesa anthu m'mizi, ma areas where anthu akulephera kuti galimoto ikafike, koma njinga ya moto imakafika. Ndi chifukwa chati kuti chonde chonde tiyesese kuti mafuta apezeke pa each and every filling station. Mawa ndizanena anthu amene they are owning filling station, chifukwa anthu ambiri sakuziwa kuti anali a MCP amagawana ma licenses ama filling station kumpoto ko. Three quarters ama filling stations zonse anali MCP. Pa Central Region ma filling stations onse anali a MCP. Kuno kumwera anali a MCP, anali uku ndi uku, ndi anthu ochepa amene anali ku opposition. And mumulanje mosemu anali a MCP, mchoro mosemu anali a MCP, mChiradzulu ma filling station alimo kind four wokha anali a MCP, muzomba, Mangochi, Machinga, Balaka, mwambiri umu anali a MCP, Salima anali MCP. So therefore tunena kuti mukhale odekha, chifukwa zinthu zambiri zikubwera, muzawayambaso lokoma. Mavuto awa ndi temporary. Peter will sort them out. Ndikamanese kuti I'm overpraising him or but I'm telling you the truth and the fact that indeed some of these problems that you are seeing today, they are not his problems, no, because budget yet Professor Arthur Peter Mutharika has not yet been passed in parliament. They're still debating on it, they're still digesting on it, they're still scrutinizing it. When it will be passed is when now we shall start now monitoring to say indeed he is doing this, indeed he has done that, or why he's not doing that. In at that particular material time, I will be with you to say, let us do it quickly for the sake of our people in the country. Now, unfortunately, this has made this season of mbewu mu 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 minda ndi kulima minda season ya mvula, ndi pakhala chimpwirikiti, koma chimpwirikiticho will be sorted out. I believe his appointment of Rosa Mbilizi is a right one because the lady works day and night in order to have to make things done. And this appointment ya Mwanamveka, I'm happy because he is from that background. He was once a minister of finance, so he knows exactly where he left and what is to be done. And he's a professional man. I know him better. He'll do and deliver. Chaponda, he was there with United Nations and he is there and he has been a foreign minister. So now he also knows where he left, what to do, and how it is going to be done. So this is going to happen. Akuluakulu, pitani chikhulupiriro chanu mwa anthuwa kuti zinthu zonse Malawi ziyende bwino. Make Malawi great again. It's a political platform and monitoring tools to see to it that each and every Malawian ndokondwa ndi Malawi popanda chinyengo. Komanso amwenye, muchenjere, musamati ndinu anzeru othamanga magazi. Ife tikuziwa wealth yanu yonse Malawi kuti kuchokera pati and who is doing what and who is actually coming to you and how you are going you assist these people. You never had this wealth before. We know where it is coming from. We see mawu amenewo. Good morning. Sorry that I came so early in order to share this with you, and it's a long VN. I'm sorry for that. I wanted to explain so that you know exactly where we are coming from and where we are going. Good morning.